na imbaga bigat ubing. Siya ni Maestra Cherry. Kumusta kayo? Tatangal daw, adat tayo, nagiti na dumado mga usar, ipasot, ibagi. Hintayon! Daytoy ti umuna apasot ibagi. Anya daytoy? Mata, naglaing. Amuyo ka dino anya usar ti mata? Naglaing. Ti mata kat mausar kayo amang kita nagitibanag. Anya ti makikitam? Naglaing. Ti sumaruno apasot ti bagi ket agong. Naglaing. Daytoy ti agong. Ituduyo man ti agong nyo? Anya ti usar ti agong. Naglaing. Ti agong ket usaran tayo apang angot dagiti nabanglo asabong. Ken dagiti luto ni mana nga nabanglo. Ti sumaruno nga pasot ti bagi ket bibig. Naglaing. Ti bibig ket usaran tayo nga si tayo ket agsao ngan mangan pinaimas nga cake. Naglaing. Ti sumaruno nga pasot ti bagi ket lapayag. Naglaing. Igaman tayo ti lapayag tayo. Mano ti lapayag mo? Naglaing. Adati dua alapayag tayo. Mangmangagdak ka ti ubing? Anya nga ti usar ti lapayag? Naglaing. Ti lapayag ket usaran tayo apang tungog dagiti uni. Ti sumaruno apasot ti bagi ket ima. Naglaing. Daytoy ti ima tayo. Agtipat tayo manubing. Ti ima ket usaran tayo nga manggigem nagitibanag. Kasla? Nakititaragan tayo nga aso. Ti sumaruno nga pasot ti bagi ket saka. Naglaing. Tumakder kayo manuping sa aglagto ti maminsan. Naglaing. Kanayon nga lagiton nga ti saka ket mausar nga magna aglagto. Ken nagtaray. At ditoy dagiti pasot ti bagi nga inadal tayo. Mangita kitaak ti ladawan. Ibagayo no anya nga pasot ti bagi ti mausar kadagiti may parang aladawan. Mangmangan. Bibig. Naglaing. Agbasbasa. Mata. Naglaing. Agang-angot iti nabanglo asabong. Agong. Naglaing. Agmarmalis iti ladawan. Ima. Naglaing.
Nagtartaray. Saka. Naglaing. Agdengdengeg ti musika. Lapayag. Naglaing. Naglaing kayo ubing. Amuyon dagiti pakausaran, dagiti paset ti bagi. Agyamanak, kanaglaing kayo sumungbat, kanagdengeg, inadag kayo tatangaaldaw. Syakmanen ni Maestra Cherry. Bye-bye!